Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Lero ndiyankhe kuti nkhani yokhuzana ndi makoleji kapena kuphunzira kwa azibusa kupita kukaphunzitsa mawu a Mulungu kumene kukumveka kuti kumalipitsidwa. Ine ndimangodziwa kuti makoleji amene tili nawo ku dziko lapansi lino anayamba ndi chifuniro cha munthu. Ndi zinthu zoyamba ndi anthu ndi zimene mwaziona kuti zimayitanitsa kulipira, zimayitanitsa kulipidwa. Koma Mulungu mu ndondomeko za mawu a Mulungu sanasiyemo koleji iliyonse yoti anthu azipitako kuti akaphunzire mawu a Mulungu, chifukwa ngakhale Yesaya kuti anthu azaphunzitsidwa ndi mzimu wa Mulungu. Koma sindikudziwa kuti amene anayambitsa makoleji kukhalanso ndi ganizo loti azilipitsidwa, munthu azilipira, anatenga pati mawu a Mulungu kuti chilendo m'Baibulo mu nthawi zina chingandipange kulephera kudziwa. Mwina ndingadalire m'busa wina, mtsogoleri wina, kuwunikira kuti chifukwa chani kuli ma Bible college nanga mawu a Mulungu akakuchoka pati, nanganso chifukwa chani anthu amapita ku sukulu nkumakalipira, pamene tonse tikudziwa kuti Yesu anabwera ku dziko lapansi sanamtengera aliyense ku college nkumulipitsa. Sanasiyenso kuti inuyo pitani muzikalipitsa anthu, kapena mukapange college muzikachaja mafi, kapena mukakayamba ntchitoyo yophunzitsayo muzikalipidwa. Mawu a Mulungu sakulankhula kanthu nkhani imeneyi. Kotero kuti ine mwina ndinganene kuti mawu a Mulungu ali chete, mwina kudzera mu kusadziwa. Ndi mwina funso limeneli lokhuzana ndi chifukwa chani anthu amapita ku Bible college nkumakalipira komanso kumakalipidwa, ndilisiye losatseka kwa ena amene angakhalenso ndi chidziwiso. Koma ine ndimangodziwa kuti mawu a Mulungu ku dziko lapansi lino amayenda zigawo ziwiri: Mulungu mwini ndi anthu. Ndipo anthu amene anatsegula makoleji maonawo. Mulungu sanatsegule koleji iliyonse, kungoti amene anatsegula makolejiwo kumene koko amakaphunzitsa mawu a Mulungu mwanjiranso imene iwo akuidziwa. Monga mukudziwa kuti ku dziko lapansi lino tili ndi ma Bible college ambiri, amene ma Bible college iliyonse imayendera ndi doctrine yake. Simungapite ku Bible college ya Assemblies of God iniyo nkukakhala m'busa kwa Anglikani. Ndikuti izizi ndizoyamba ndi anthu. Ma Bible college ndizoyamba ndi anthu zimene zimayenda ndi ma church doctrine. Ndi ma church doctrine ndi ma church doctrine amene amapangitsa kuti tizibalalika chonchi, kuti pazipezeka tili ndi ma Bible college. Ndi ma church doctrine kapena kuti anthu ngamene analamulira kuti anthu azilipiranso osati Mulungu. So kudabwa kwanu pa tebulo la bintu pafunso lakuti kodi zinakhala bwanji kuti anthu tizilipira kapena anthu azilipitsidwa kapena anthu azilipidwa zinthu zokhuzana ndi Mulungu, ndi ganizo lochoka mwa anthu. Makamaka tikakhuza ndi nkhani yokhuzana ndi sukulu ya ubusa, ndiyofunika, koma sikuchokera ku ganizo la Mulungu kuti tikhoza kumalipirana mpaka kumanga chipupa ma upstairs kumakagona konko. Sindikuona biblically nkhani imeneyo, koma ndikuona kuti doctrinically ndimene mukupezeka ndondomeko zoti andi doctrine yathuyi tizaphunzitsa anthu asatayike mu chinthu ichichi. Ndi milozo ya kuziphunziso za mipingo ndimene inayambitsa kubusa kapena kudzutsa ma Bible college ku dziko lapansi, kuti munthu azikhala kuti waphunzira
nayikidwa mu laini ya chimene chikufunikacho. Chifukwa chake ine sindingakaphunzire college ya Seventh Day nkundilola kukhala mbusa kwa Assemblies. Sindingakaphunzire college ya Seventh Day ya Assemblies nkundilola kukhala mbusa ku Seventh Day kapena kwa Anglican. Zosatheka. So chifukwa chakuti pali maboundaries ngati amenewa, ndekuti zinthu zimene zisizi kuchoka kumwamba, zikuchoka mwa anthu. Chifukwa kugawana pa chinthu chimodzi ndi mpatuko wochoka mwa anthu. Lero a Seventh Day ndi mpatuko wawo, ndi kuliyena apingo ina ndi mpatuko wawo nena kunkhani zokhuzana ndi Bible college. Simunganene kuti college imene Mulungu anasiya ku dziko lapansi yokaphunzirira kwa mawu a Mulungu ndi iyi, simungayiloze. Ndekuti zimene zizochoka mwa anthu. Ngati zikusowa kulongosoka kuti mudziwe kuti kodi Mulungu m'Baibulo college anasiya iti, ndiye iniyo mukulephera kutchula college imene Mulungu anasiya m'Baibulo. Ndekuti zimene zonsezi tikuphunzirazi ndizochoka mwa anthu. So zinthu zochoka mwa anthu zimathanso ndi anthu. Kotero kuti ineyo ningakusimikizirani kuti Bible college ndi maziko amene anayamba ndi anthu. Even though kumeneko amaphunzitsa za Mulungu, koma chiyambi chake zikuchokera mwa anthu. Chifukwa chani ndikuti ndi za anthu zochoka mwa anthu? Ndi chifukwa chakusiyana-siyanako. Zikanakhala za kwa Mulungu. Mulungu ndi mmodzi, Tate wathu ndi mmodzi. Mulungu chikhulupiriro chathunso ndi chimodzi. Uhayi achikhulupiriro chimodzi a Mulungu mmodzi, mukusiyana maziko amaphunziro amakalasi okaphunzira za Mulungu. Kuti Anglican ili ndi college yawo, Seventh Day ili ndi college yawo, Assemblies ili ndi college yawo, Roman Catholic ili ndi college yawo. Kusiyana-siyanako ndi umboni woti zizi nzochoka mwa anthu. Ndi mbale pa tebulo la dindo, nkhani imeneyi isamakuzunguze mutu, ndi za anthu zochoka mwa anthu. Ndi za mwa anthu zimakhala ndi malipiro, chifukwa makhala masalale amachita apply ngati ntchito. Ndi zimwe zionazi kuti tsopano tili ndi achilevi asekandikope ambiri amene angoti mbwe kuchokera mu maphunziro a anthu, zochoka mwa anthu. Koma Yesu sanasiye zimenezi. Ayi, kusasiya zimenezi kukuonekera chifukwa chakugawana kwa zinthu si chimodzi. Ngati Mulungu ali mmodzi, ndoti inafunika ngati ndi college ndoti ikhale imodzi, uphunzire zimodzi. Koma kusiyana-siyanako zikusonyeza umunthu. Ndekuti Bible college kuyankha kwanga kwa ine ndi nzeru zochoka mwa anthu, zotuluka mu anthu, siza kwa Mulungu. Ambuye akudaliseni. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.